Yie zatv oc, hungh zoux gong nyei biauv nyei naaiv. นายกรัฐมนตรี wuov zoux gong nyei naaic. Liuz yaac ga'lorqc. Hmuangx aqv, cuotv aqv. Liuz yie mbuo mienh yungz yorqc cuotv laic naaiv. Liuz mv baac ninh mbuo nyei douz ziux jienv naaiv njang nor, douz ziux jienv njang. Naaiv go deix naaiv njang deix buatc nzueic nyei. Naaiv nyungc biangh naaiv haiv nyei gengh ndaangc buatc zuangx zungx daaih hnangv nyei hlang nyei faaux guaax daaih hiaangx gau youz. Hmuangx gaax, hmuangx gaax hnangv nor. Hmuangx daaih hnangv nor, mangc nor. Naaiv ndorpc nor nqorngv huv oc naaiv. Jiem nyaah nyanc nyaah mingh nzengc mi'aqv. Yaac se jauv nzuonx hmuangx nzengc aqv. Yaac cuotv daaih mangc, cuotv douz daaih nzuonx. Yie mbuo ih ndorm nziouv nyei, 3 โมง jiex deix hnangv, jiez sin nzengc daaih, naaiv daaih suangx lorz haaix, naaiv yaac guangc jienv naaiv. Liuz yie mbuo ka'miangh mbuo taux naaiv daaih yie mbuo bienh ga'naaiv njiec ga'ndiev mingh dapv jienv cie bun mienh liuz yie mbuo mingh dieh kang aqv. Yie mbuo naaiv kuh yiem nyei lorqc, naaiv norm dorngx naaiv norm hotel naaiv kuh yiem gau lorqc daaih, jaaix deix mv bei hnangv. Mv baac yiem duqv nyei lorqc. Yiem muonz 35 ndorn naaic ok nyei lorqc. Yaac kuh yiem kuh bueix jangv gau, yaac gau laengz zingh. Laengz zingh muangx weiv mbuo dorh jienv daaih. Muangx weiv mbuo mv dorh mv caangh laangh daaih dorh daaih nor, yie mbuo mv noic duqv taux naaiv lorqc. Laengz zingh muangx weiv mbuo hnyouv ndaauv gau dorh jienv yie mbuo daaih. Daaih taux naaiv daaih mbuo nziaauc, laengz zingh camv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo yaac ceix fuqv bun yietc zungv yaac laengz zingh Tin-Hungh ziux goux jienv yie mbuo baengh orn nyei. Ih hnoi naaiv yiem bung naaiv Laauh deic naaiv benx leiz-baaix yietv ih hnoi. Yiem huaav mbuo Meiv Guoqv nor leiz-baaix hnoi ih hnoi. Liuz yie mbuo aengx cuotv jauv mingh faaux jiex Luang Prabang. Dangh 4 โมง 30, siec norm ziangh hoc 30 buon, siec norm bien nyei ziangh hoc yie mbuo bieqc wuov cie douz, cie douz siepv nyei wuov, bieqc siepv wuov norm mingh. Siepv wuov norm aqv daaih, wuov siepv nyei liuz, wuov donc nor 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 donc deix nyei, liuz mv siepv ndongc haaix. Siepv nor nor siepv gau daaih. Yie mv baac yie naaiv mingh jiex Luang Prabang naaiv 1 โมง nyei dorngx beiv hnangv nor, ninh mbuo gorngv. Ninh mbuo gorngv mbuox yie mbuo daaih 1 โมง nyei dorngx beiv hnangv. Haiz, baengh orn ndorm, baengh orn ndorm. Yie mbuo cuotv jangx naaiv loh, cuotv jangx naaiv mingh wuov jiex Luang Prabang. Laengz zingh, laengz zingh. Baengh orn nyei ndorm yie mbuo jiez sin daaih liuz yie mbuo Aengx nqaapv dien fangx hietv jienv naaiv. Nqaapv dien fangx hietv jienv naaiv liuz yie mbuo cuotv jauv, yie se gaax oc. Se gaax nyei video se ok nyei fai naaiv nor, laengz zingh. Yie mbuo cuotv naaiv daaih naaiv nziaauc. Yie cuotv ninh mbuo aengx bieqc nzengc mi'aqv. Mv buatc yie cuotv naaiv hetv bieqc nzengc mi'aqv, ninh mbuo mv yiem aqv. Daaih yie mbuo lungh ndorm nziouv nyei yiem naaiv baeqc biauv nyanc hnaangx. Nyanc liuz hnaangx yie mbuo aengx cuotv jauv mi'aqv. Liuz tov Tin-Hungh ceix gox yie mbuo baengh orn nyei yietc zungv. Liuz maaih deix yiem jienv, maaih deix gaengh taux. Mv deix yiem naaiv nyanc jienv hnaangx ih zanc lungh ndorm. Baengh orn nyei, baengh orn ndorm. Laengz zingh. Ih hnoi duqv buangh oc, laengz zingh oc. Ninh mbuo naaiv mbenc mbenc mv baac mbenc duqv longx gorx janx, maaih nyanc hopv longx gorx, tengx jienv yie mbuo, bun yie mbuo duqv nyanc. Laengz zingh. Deix maaih deix i dauh, dauh nyei domh gorx, maaih dauh, mv dauh naaiv benx nyei fu'jueiv mbuo heuc Jiem Hinv, mangc jienv ninh domh mienh mbuo heuc Jiou Weiv naaiv. Mv dauh naaiv, liuz ninh yaac caux jienv dauh nyei domh gorx Wuonh Cien dorh jienv mbuo mingh. Nyei domh gorx naaic, dongh mv dauh naaiv, yie mbuo Ziouc Saeng Liuh dorh jauv yie mbuo, ninh mbuo yie ong-taaix laangh naaiv dorh jauv yie mbuo. Laengz zingh, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo. Mv dauh naaiv Ziouc Dorngh, dongh mv dauh Dorngh baaux nzung mienh. Dauh yie mbuo nyei muangx hiaang, yie mbuo bun muangx hiaang. Muangx Weiv dongh mv dauh naaiv jauv ziux wuov, Muangx Weiv. Dauh yie mbuo nyei fu'hei zeiv nyeic dongh mv dauh ziouc daaih ziux dorh jienv yie mbuo mingh. Deix fatv deix yie mbuo norm maaih dorngx nyei, norm maaih dorngx nyei njiec naaiv. Deix ninh mbuo zoux lai-hnaangx yiem naaiv โรงแรม nyei janx ninh mbuo zoux nyanc zoux hopv kuv gau. ขอบคุณพระเจ้าให้พวกน้องชายน้องสาวทำให้เฮ็ดให้กิน ขอพระเจ้าอวยพรหลายๆ นะครับ แล้วบางทีปีหน้าจะกลับมาหา ขอบคุณนะคะ ครับ Yie mbuo cuotv jangc naaiv Sai Bun Motel. Liuz ih ndorm yie mbuo mi'aqv, liuz laengz zingh. Yie mbuo lungh njang cuotv daaih, cuotv daaih liuz, lungh njang hnangv lorqc cuotv daaih liuz, mingh bieqc liuz cie douz, lungh njang dorh daaih. Yie mbuo taux naaiv, wuov รถไฟ zaamc daaih camv nyei yiem naaiv. Mangc gaax yie mbuo ga'naaiv haaix ndau mv bung hiuv duqv mangc gaax. Dorh ga'faan naaiv รถไฟ zaamc naaiv mienh camv, naaiv daaih mienh daaih cie camv. Naaiv dongh nyei, yie dorh, yie dorh yie bung jienv norm, norm mingh ih mbac. Ok, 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 เข้าใจ เข้าใจ. Yie mbuo dorh jienv daaih daqc, dorh jienv daaih daqc. Mangc gaax, ga'naaiv daaih taux naaiv daaih oc. Daaih taux naaiv wuov, yie mbuo รถไฟ zaamc naaiv. Yie mbuo mienh gapv zunv yiem naaiv oc ih zanc. Daaih taux naaiv cie douz nyei zaamc daaih yiem naaiv. Cie douz nyei zaamc, yie mbuo aengx bieqc gu'nyuoz, bieqc gu'nyuoz mingh bieqc cie nor. Laengz zingh camv lorqc, mienh gauh camv gau gengh. longx hnyouv hneiv haic, yaac laengz zingh Janx dorh jienv yie mbuo daaih taux naaiv daaih, Janx yaac camv nyei. Liuz, mienh yaac camv nyei yiem naaiv. Laengz zingh. Jienv loh, Janx camv gau liuz, mbaih jienv daaih mbaih dorng wuov ndiev nzengc loh, mv zeiz sic loh mangc gaax. O, gengh se camv gau loh ninh, ziux zuqc nyei maengc. Daan jienv naaiv, nitv jienv ninh mbuo. Gan nqa'haav. Mbuo bieqc naaiv gaengh aqv, bieqc gaengh yiem naaiv. Bieqc gaengh yie mbuo yietc zungv bieqc gaengh naaiv janx daaih mbaih jienv ndaauv gau camv gau deix, yie mbuo doic yietc zungv nqa'haav maaih deix camv gau. Mv deix naaiv zuqc mangc daaih ninh mbuo nyei jorngx lo haaix, mangc hnyouv ga'naaiv zungv hiev. Liuz yie mbuo yangh jienv mi'aqv loh. Yangh jienv bieqc huaav yangh jienv mi'aqv. Gan jienv naaiv mingh, mangc gaax zuqc haaix zuqc. O, nzueic dingc mangc gaax naaiv hlo gorx se buatc wuov loh. Cuotv nyei cuotv daaih mangc buatc hnangv nor, baac mv gaengh taux naaiv. Liuz taux naaiv daaih, buatc yaac zueiz jienv naaiv liuz aqv. Yaac zueiz naaiv, naaiv daaih ziqc duqv maaiz jaaix nyei lorqc, ziqc duqv maaiz jaaix nyei. Daaih gengh se baeng dongh yie loc buatc mienh ziux cuotv nyei lorqc, mv baac yie mbuo ganh mv gaengh taux naaiv. Ih hnoi duqv taux naaiv, duqv taux naaiv daaih mangc, duqv taux naaiv daaih bieqc, yaac duqv buatc yaac gauh laengz zingh Tin-Hungh tengx jienv ziux goux jienv yie mbuo baengh orn nyei, mbuo guanh nyei naaiv, yie mbuo guanh maaih 15 dauh nyei naaiv. Ninh maaih jienv leiz nyei mbuo mv muangx. Mangc gaax gu'nguaaic. Mangc gaax nduqc mv haih gorngv waac nor deix. O, deix daaih kangh jienv huaav. Mbuo nyei norm ประตูชัย aac, zoux duqv nduov. Naaiv nduov maaic ga'naaiv nyanc nyei dorngx faix nyei yiem naaiv. Dauh nyanc hnyouv maaic ga'naaiv laanh lo haaix wuov. Wuom-bung nyei yiem huaav huaav hlo nyei. Naaiv gengh hlo longx ba'laqc yaac se zoux duqv Janx-Kaeqv gengh zoux duqv longx dingc. Naaiv yie mbuo nyei guanh oc. Yie mbuo nyei guanh yiem naaiv. Daaih yie mbuo domh nauz, yie domh nauz daaih. Yie mbuo yietc zungv yie mbuo doic. Daaih zinh dauh yie mbuo nyei guanh fun, ninh yiem naaiv mienh. Zingh zungv ndiev maengx. Ziex dauh ninh mbuo ga'naaiv maaih zuqc ga'naaiv dorh jienv daaih, janx zorqv mi'aqv deix ga'naaiv. 1 million. 1.4 million. Naaic duqv nyei ndaangc zoux ndorn naaiv. Naaiv ninh mbuo nyei cie ndau nyei, cie douz nyei, laaix gan program naaiv. Cie douz yiem huaav, dangh taux ziangh hoc mbuo cuotv mingh gu'nyuoz lorqc. Deix cuotv naaiv ninh mbuo aengx buonc nzunc daaih lorqc naaiv. Mbuo bieqc jienv wuov Penang njiec, bieqc camv nyei njiec, bieqc Penang njiec. Mienh nyei camv duqv. 3 yiem bung, mbuo yiem number 3. คนจริงใจ อยู่ไส ไผก็ฮัก Yaac ba'lorqc mbuo gorngv waac. Wuov bieqc gaax lorh bieqc nzengc. According to the seat number Naaiv fai naaiv daaih. Please put your belongings steadily on the specified racks or at the luggage room on the far end of the coach. Bieqc taux lov fai daaih. Please take out the cups, umbrellas, and other items in the side pockets of the backpack on the luggage rack to avoid the dropping and hurting others. Smoking is strictly prohibited in all areas on the train during the whole trip, including the toilet. Dangerous items are strictly forbidden to be carried on board. Please observe the regulations and avoid uncivil behaviors. Bieqc deix lorz dorngx, bieqc lorz dorngx, lorz dorngx zueiz lorz buatc aqv. Yie mbuo ziangh aqv nyei mv baac mv duqv bieqc, duqv bieqc naaiv. Mienh bieqc wuov fai daauh nzunc, bieqc jiex. Yie bieqc 12 nzunc aqv. Yie duqv bieqc daaih nor haiz ok nyei, mv baac cuotv แถว yaac wuov, cuotv แถว aqv. Laengz zingh, laengz zingh. Cuotv maengx, cuotv maengx, cuotv maengx youz, mbuo guoqv nyei buo nzunc oc, naaiv aqv. Mbuo mingh tin-dorngh yaac hnangv nor, mingh tin-dorngh aengx gaax, wuov meih dorngc jiex hnyouv nor daaih mingh ganh bung mi'aqv, mv dorngc jiex nor se yiem jienv naaiv mingh hnangv nor. Mingh tin-dorngh hnangv nor mingh lorqc. 无好走稳。需开水时，请注意不要接得太满，以免烫伤。带老人和儿童旅行要特别注意安全，不要让儿童。There is an abnormal situation. Please contact the train staff promptly. Janx gorngv jienv waac nyei. We wish you a safe and pleasant journey. Janx, ninh mbuo guai maaic online nduov nyanc aqv. Hnangv nor se gorngv mbuo zuqc maaiz janx. บรรดาท่านและทางซ้าย ยินดีต้อนรับผู้โดยสารบรรดาท่านที่นั่งรถไฟ EMU ของบริษัททางรถไฟลาวจีนจำกัด กรุณาเข้า ำลังตามบทนำหลักๆ ในปีรถไฟของท่าน ขอให้บรรดาท่านนำกระเป๋าและเครื่องติดตัวของท่านไว้ในชั้นเก็บ Zingh mborqv nor dangh บ่ให้เด็กน้อยแล่นหนีไปมา แต่รถโดยสารของขบวนรถไฟ EMU จะมีข้อดีสำหรับทุกกระจกของเรียนและ ซึ่งใช้เฉพาะเวลาเกิดเหตุฉุกเฉินเท่านั้น กรุณาอย่าจับเล่นตามใจ เพื่อหลีกเลี่ยงอุบัติเหตุ ในเวลาที่ท่านนำใช้ปลั๊กเสียบไฟฟ้า กรุณาระมัดระวัง อย่าใช้เครื่องไฟฟ้า Mbuo cuotv jauv loh, cie mi'aqv loh. Cie yangh nyei jauv mi'aqv loh. บรรดาท่านหญิงและท่านชาย สำหรับท่านผู้โดยสารที่หาก็ขึ้นรถ กรุณาเข้านั่งตามบ่อนนั่งระบบในปี้รถไฟของท่าน ขอให้บรรดาท่านนำกระเป๋าและเครื่องติดตัวของท่านไว้ในชั้นเก็บเงินเครื่องข้างเทิงของบ่อนนั่งให้มั่นเที่ยง สำหรับจอกน้ำคันหุงและเครื่องอื่น แม่นบ่ให้เอาไว้ข้างเทิง โดยให้ฮักษาไว้ใกล้กับตัวท่าน ให้ตกใส่บ่อนอื่นได้รับบาดเจ็บ ส่วนกระเป๋าขนาดใหญ่ของท่าน ให้วางไว้จุดวางกระเป๋าขนาดใหญ่ที่ทางรถไฟกำหนด สถานีต่อไป แม่นสถานีวังเลียง 女士们、先生们，刚上车的旅客，请按照随身携带物品，请放在小架上。较大物品，请放在大件行李架处。行李架上背包侧兜内的水杯、雨伞等物品请取出，以免掉落砸伤他人。列车前方停站是万荣站。 Ladies and gentlemen, passengers who have just boarded the train, please be seated according to the seat number on your ticket. Please put your belongings steadily on the specified racks or the luggage room on the far end of the coach. Please take out the cups, umbrellas, and other items in the side pockets of the backpack on the luggage rack to avoid the dropping and hurting others. We are now arriving at the Vang Vieng Station. Siepv loh, ndau deix lingh mbiauh naaiv gaengh gaatv naaiv, maaih deix gaatv, maaih deix mv gaengh gaatv. Maaih deix yiem jienv maengx njang wuov mbatc mbiauz wuov, bungx jienv diuh wuov, bungx jienv diuh baa mbatc mbiauz. O, mbatc mbiauz njang. Aav dangh nduqc taux Wang Vieng nduqc aengx zorqv mienh. Mv deix naaiv mv deix mbuo nyei. Siepv deix loh, gaax dauh dauh gaatv jienv mbiauh mingh loh. O, mingh lorz zorqv mbiauz lorh, mv zeiz gaatv mbiauh. Naaiv gengh biaux nyei, mbuo mv gaengh daaih bieqc bieqc naaiv zuqc daaih bieqc, daaih taux naaiv daaih bieqc yiem Vieng Jien naaiv bieqc faaux jiex Luang Prabang, bieqc faaux jiex Luang Namtha, bieqc jienv mingh. Laengz zingh Janx-Kaeqv wuov zoux naaiv deix cie njiec naaiv daaih hietv jienv naaiv zoux saeng-eix, ninh mbuo gengh duqv zoux longx haic nyei saeng-eix. Yiem naaiv norm deic-bung, naaiv yiem Lauh deic liuz, Janx-Kaeqv bieqc daaih zoux saeng-eix, zoux naaiv cie, zanc nzunc siepv loh, nzunc siepv nyei mi'aqv loh. Siepv gau loh, mienh mangc gaax. Mienh siepv loh ninh. Janx-Kaeqv gengh banh zeic longx, zoux haaix nyungc yaac dongh hnyouv, gengh tengx doic, gengh zoux duqv longx haic lorqc Janx-Kaeqv.